Khua Adai dŏ hăng gih yơh, mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 3, mơ̆ng glông 13 truh pơ 17. Lơm anŭn mơ̆ng Galilê, Yêsu Khua truh pơ ia Yôrdan, kiăng kơ Yôhan pơñŭ brơi. Samơ̆ Yôhan khă hăng laĭ: Kâo kah kiăng kơ Ih pơñŭ brơi, samơ̆ Ih, Ih rai pơ kâo dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tŭ ta anai lui tui anŭn bĕ, anŭn kah ta mơ̆ pơgiŏng dŭm tơlơi tơpă. Anŭn Yôhan lui Yêsu Khua ngă tui Ñu kiăng. Laih tŭ pơñŭ, Yêsu Khua đĭ mơ̆ng ia. Anai rơngit blang hăng Yêsu Khua ƀuh Jua Khua Yang Adai trŭn kar hăng čim kơƀuăl găm dŏ ƀơi Ñu. Hmâo hiăp mơ̆ng adai laĭ: Pô anai Ană Kâo ƀu eng, Pô Jua Kâo khăp anăp kiăng. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Yêsu Khua tŭ pơñŭ. Anŭn yơh Yêsu Khua lơm Ñu tơbiă nao pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă, pơjing Tơlơi Mơak Klă kơ ƀing ta. Ñu tŭ pơñŭ kiăng kơ mŭt hrŏm hăng ta. Ñu huăi hmâo tơlơi soh ôh, biă dah Ñu mŭt hrŏm hăng ta tŭ pơñŭ. Nô kar hăng ơi Yôhan laĭ, kiăng kơ wơ̆t glaĭ tơlơi ơi Yôhan, bruă ơi Yôhan tŭ pơñŭ anŭn, jing anŭn kiăng kơ pơƀuh ta wơ̆t glaĭ jơlan Khua Yang Adai, wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua anŭn, Ñu dŏ pơ plơi Nazaret, Ñu lui amĭ Ñu, sang Ñu, hăng Ñu nao kiăng kơ pơjing Tơlơi Mơak Klă, bruă Khua Yang Adai pơtlaih. Yua anŭn bruă phŭn Ñu anŭn jing Ñu nao tŭ pơñŭ. Samơ̆ bruă Ñu tŭ pơñŭ, hăng Ñu pơjing bruă pơñŭ anai jing phara hăng djŏp bruă pơñŭ pơkŏn, phara hăng bruă pơñŭ ơi Yôhan, phara hăng bruă mơtô kah hăng dŭm bruă Jrai ta pơñŭ, ñŭ ia anŭn, ñŭ amăng ia anŭn. Phara. Anŭn bruă Jrai ta anŭn, pơñŭ amăng ia kiăng kơ pơhơčih ta pô amăng djŏp mơta tơlơi. Buah driăng. Samơ̆ bruă Yêsu Khua tŭ pơñŭ anŭn pơƀuh brơi kơ ƀing ta anŭn, lơm Yêsu Khua đĭ mơ̆ng ia, anai rơngit blang. Hlâo adih anŭn kah hăng rơngit adai anŭn jing krư̆ kơ ta. Ta ƀu hmâo jơlan nao pơ hăng kơdlông ôh. Anai jing pŏk brơi kơ ƀing ta. Hăng anŭn hmâo Jua Khua Yang Adai trŭn rai găm ƀơi Yêsu Khua. Hmâo hiăp mơ̆ng adai laĭ: Pô anai Ană Kâo ƀu eng, Pô Jua Kâo khăp anăp kiăng. Anŭn yơh Yêsu Khua rai kiăng kơ brơi kơ ƀing ta Jua Adai. Kiăng kơ pơñŭ ta amăng Jua Adai. Kiăng kơ brơi kơ ƀing ta dưi jing ană Ama Adai. Hmâo tơlơi mơyang kar hăng Khua Yang Adai mơ̆n. Anŭn yơh jing bruă pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo tơlơi anŭn, ta ƀu hmâo tlaih rơngai ôh. Yêsu Khua Ñu amra laĭ lơ̆m laih Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai anŭn. Ñu laĭ: Gih nao bĕ, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Hlơi pô đaŏ gưt, gih pơñŭ gơñu amăng ia. Gih pơñŭ gơñu amăng Jua Adai mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh Yêsu Khua Ñu rai, kar hăng ơi Yôhan hmâo ngă gơ̆ng laih. Ơi Yôhan laĭ anŭn: Kâo ƀu thâo ôh Yêsu. Biă dah Pô pơđar kâo nao pơñŭ ƀing ană plơi pla amăng ia, laĭ laih hăng kâo: Ih ƀuh Jua Adai trŭn rai găm ƀơi hlơi, pô anŭn yơh amra pơñŭ amăng Jua Adai. Yua anŭn yơh hmâo tơlơi pơñŭ amăng ia đôč, ƀôdah amăng Jua Adai dơ̆ng. Hăng Yêsu Khua Ñu amăng tơlơi Ñu tơbiă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Ñu mă hră Luka mơ̆n, ñu amăng črăn 4 anŭn hmâo laĭ laih hăng ta. Ñu pŏk hĭ hră anŭn, hră ơi Isaia. Hăng ƀơi črăn hmâo laĭ Jua Adai dŏ ƀơi kâo. Jua Khua Yang Adai dŏ ƀơi kâo. Hăng Ñu pơđar kâo nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing rin. Anŭn yơh bruă Yêsu Khua. Hăng ƀu djơ̆ lĕ pơhmư̆ brơi amăng bah ôh, biă dah amăng abih tơlơi hơdip Ñu. Yua anŭn yơh Ñu tŭ pơñŭ amăng tơlơi djai dơ̆ng. Amăng tơlơi djai. Kiăng kơ tuh lui, pơsoh lui Ñu pô, jing hông hang. Kiăng kơ Ama Adai dưi pơbă Ñu hăng Jua Adai. Brơi Ñu hơdip glaĭ, Ñu jing Jua pơhơdip. Tui anŭn yơh, amăng hră Kôrintô laĭ brơi kơ ta. Jua pơhơdip anŭn, yua anŭn tơdah anai hlơi mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip mơyang, ƀu djơ̆ tơlơi hơdip lŏn tơnah đôč ôh. Biă dah tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai, hăng jing ană Ama Adai, hrup hăng Yêsu Khua. Tui anŭn bruă pơñŭ ƀing ta. Yua anŭn yơh, hrơi anai ta pơpŭ pơyom kơ hrơi Yêsu Khua tŭ pơñŭ, pơƀuh brơi kơ ƀing ta bruă pơñŭ ta pô. Hăng sĭt nik ta jing laih ană Ama Adai. Lơ̆m ta tŭ pơñŭ amăng Jua dơ̆ng, ta hơdip mơ̆ng Jua Adai, rơbat tui Jua Adai, ƀu djơ̆ rơbat tui jua lŏn, ƀôdah jua mơnuih ôh, Jua Khua Yang Adai. Bơni kơ Jua Khua Yang Adai, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.